2025 wui khanao Sunday hili rāzanghai saikorali Varewui sokhami luishitda tāshungmiranu kaji luishitda hāngchiphun luishitdalei. Hithāda phākhamataiya atam samphang khangasak hiwui vang taimida ithumli kasā Akhava reikhamataiya Vare chili ningkashi midalei. Kala leikashiya yaokahomali iwui ringkaphā khayākashi ningkashila phongshokdalei. Kala rāzangkahai saikorali Khristawui mingli salam sāluishitdalei. Ithum zingkumwui khanaowa ngasāhaoda, zingkum hili kachichāwui mirin ina kathāda sāhaira kaji kachikathāva thāda machuk khayang atamla ngasāda leira. Kala chi machuk yanglaga ina zingkum hili sārākahai hi thāda grade milu jishi kaja iwui hi kathāni khala chang kaji thāda saklāk eina mirin chi khuilaga mathālāk eina check sākhayang, evaluate kasā atamla chikathā mila zangpapamda leira. Kachikathāva thāda ringrākahai hili thāda saktala makhuila thāda kānthuihai, kānthuihai kajila zangpapamda leira. Kala kathara zingkum rāluirādalei, ara ithum kathara zingkum masāngla khani kathum thang leilaga kathara zingkum karsanghaora jihaoda, ithum zingkum hiliva i hi sākhuira da rinda khalei, machukda khaleila leipapamda leira. Khar Fellowship li ishiwui ithumwui leikashiya yaokahomana rālaga zingkumwui khare, achikum mamangwui zingkum pāline, hili khare zingkumwui khare fellowship chili mi avāvali na zingkum hili nawui kharin khikhala da avāvali ngahān kajine. Mi kayākhana kaphaning ungshung maungshung matheimane. Iva khi hāngkhala jiakha, iva zingkum hili khamachukla mamachuksāmane, pastor na khangahān atam chili. Kha heng sāda thākha iwui ningli i khira to da chili ngalāngda machuklaga, i piano themkhui phalungra kaji hi machuklaga i pastor li iya piano themkhuira da ngahānka jine. Da chi hānghaokida hotna, hotna, hotnalaga zingkum apeilam chi choir li ngasophok. Da as hila sokhami kahaka akha ngasāla mochang chi kala chili ngasoda izarvana khangatei, awui khangateila ngahānka papam. Horzakta ala awui hāngkahai chi thāda ungkashung chi kathei samphang jine. Da ithumwuili, mikumo ithumwui mirinli, i zingkum hili hi sākhuilākra, hi da kharin chi leilaga ot sākha, Vareli seihā kasā eina ngasoda sākha ungshungla mochang kaji hi thāda katheila samphange. Da thuikahai mirinli chithāda kaphaning ungshungkahaila kachungkha leira, maungkashungla kachungkhala leisāpai. Kala rārāda khalei zingkum hili, achikum hiva, ara zingkum hiva i hi sāra kaji machukda khalei kachungkha leimaraowe. Da ithum thāda achiwui text, Bible pāmevana, azarva Elizabeth na pāshokmikahai tuipam chieina ithumna Atazan shong muikhavā kaji hili rinlaga kashika machukrumkhavai sāse. Hāngkahai thāda 2025 zingkumli kachikathāva kaphaning ungshungla, ya, iva ina rinkasā, ina machukkasā chi samphanghaire, ya, Vareli ningkashi da masot khamiya atamla ngasālākre. Masoilākla khanaowa Sunday la sāhaokida. Kala kachikathāva, ya, iva hila sākhuira da machuksai, hila sākhuira kaji, kha iva kaphaning maungshungthumane. Ina kahaoda, ina sāngaida ningchāng kasā, kahao kasā khikhala masamphangmane. Zingkum hiva iwui vangva ningai māmeithui kajiya zingkum, kakhalat maleimeikap kajiya zingkum ngasāhaowe chang da ningai mālaga kapama, chithāda kupkasanga zingkum khangasā mila zanglākda leira. Ithumna text chili kapā atam chitharan, hili khi hānghaikhala jiakha Apostle Paul na awui thuikahai mirinwui khararchanna phaningung, kala awui thuikahai mirinli kathāda ringsā, kala kaphaning maungkashungla ungzanglākda leira, kala awui makakashung, matailāk eina awui makakashung chila zang, thāhaiakha kathāda sākha ina kashungmeipaira, kala mangāshong leida khaleiya sāman chi ina kathāda sākha i samphangpaini khala chang kaji hi ana hili kapikahai samphangi. Te hi ithumna points kathum eina yangngarumkhavai sāra. Kahāng thāda mikumo ithumwui mirin hi mi kachungkhawui vang thāda themlāk sālapai, shānglāk sālapai, kashunglāk sālapai, kathā sālala ithumwui mirinli ningkakatat, ningai khama kaji mi kachungkhawui mirinli ngasālākda leida. Aja kathem thangkhamei kachungkhana mirin anao lamshong chi, ya, iwui mirin hi chang, ningaimānai. Khi sāda hithā sākhala chang kajiwui ningkakatat, ningai khama mirin hi kachungkhana samphanglākda leida. Ithumna Bible li khayang atam chitharan Solomon awunga hila awui anao lamshong hili ana hashokmi rākakapi atam chitharan awui thāda thuikahaiwui mirin, Varivara mazangla sākahai saikora chi phaninglaga, ya, Varivara mazangakha saikora hiya aremmalamo, kathem chinala maningmalamo, kashāng thangkhamei chinala maningmalamo, pangshap khayākaka chinala maningsāmalamo, Varivara mazangakha saikora hiya aremmalamo chang kaji hi Solomonnala rākapihaoda. Te ithumwui mirinli, thuikahai mirinli chikathā kachungkhala samphangkahaila leilākda leira. Kala mangāshong zatvāhaida khalei hilila Varivara mazangakha, Varivarana mangasomiakha, ithumwui mirinlila hi shokpailāk kajida. Kathāda sākha hikathā mirin, ningai khama mirin, ningkakatat mirin chi mangasāla phākhameiya, chuikhamei, maikhayā mirin, khayākaka mirin chi okthuipaini khala chang jiakha, ithumna hili hāngkahai Philippinao 12, 3wui 12 eina haophoklaga 14, Philippians chapter 3 verses 12 to 14 hili kapā atam chitharan, Paulna hāngkahai thāda, iva saikora chi malaihailaga ara mangāshong Khristana ili hokakhuiwui sāman chi, ili mikahai sāman chi ara i samphangkhavai, i chi hotnada lei kaji ithumwui ningli zanglaga sākha, masoilākla ithum hi maikhayā mirin samphanglākra. Chieina ithumna ara hili mikahai, pāshokkahaiya tuipam hiwui eina ithumna points kathum sāda, T kathum, ABCD kathum hi eina ithumna yangngarumkhavai sāsa. Rimeithuida dissatisfaction, kakhaneali direction, kala kakathumali determination da T kathum hi eina ithumna yangngarumkhavai sāsa. Khare points li, dissatisfaction hi ithumna verse 12 li, chiwui first part chili kapā atam chitharan, ina hi samphangchaohaira, kala i kashungchaohaira kaji maningmana jida. Apostle Paul, Paul a khalattala, i makashungrangai, i mavāshungrangai, i vātfuiya kajiwui ning hi awuili zangda leida. I masamphangrangai, i vātfui, i hotkhanā darkar sāfuiya kaji. Ithum chuikhameiya mirin chili, kala sāman chi, atazan chi mathāmeida vāshungsa jiakha, hikathā hi ithumli khalei darkar sāi. Maningla ithum masamphangranglakha, i samphanghaira da pamkahai atam chitharan, khi samphangra do yang. Masamphangranglakha samphanghaira jiakha samkaphang mangavāmara. Chithāhaokida Paulwui thāda, ithum kashungchaokahai mirin chi maleirangthukida, kala ithumwui mirinli mikahaiya sāman chi masamphangrangthukida, i masamphangrangai kaji hi iwui ningli, nawui ningli zanglaga ithum okathui hi darkar sāi. Paulna awui thāda lairik ngatatei ngatateidali khayang atam chitharan, khangareowa mi akhali ana compare sālaga, khangareowa mi akhali example sālaga kapikahai thāda kachungkha samphang papamai. Arui hila hāngda khaleila ithum khangareowui shong einala yangmamanlaga, mirin shongza khangakhui ngasāhaokida, ithum hi khangareowui shong einala yangmamankhavai sāsa. Ara example sāda, ithumna okathui phaolāk kahai English Premier League kathā, La Liga kathāli khayang atam chitharan athum hi zingkum akhali, athumwui season akhali thumrada chishat shida ngareokida khalei hili, team china first match hi yuihaoda second match thāda tharā ching mathilākla yuirāhaoda ishi samphanghaira machipaimana kaji kasāna, hāngda khaleipana yang. Kha athumna kathāda sākha 38 out of 38 hili 38 shida ithum yuipaira khala da hotnalaga thuikahai zingkumwui maikhayā chila malaihao. Thāda maikashila malaihao. katonga malaihailaga kathāda sākha, da ithum masamphangranga, arui aja kayui hi khikha maningmana, akhama kathāda sākha, mathāmeipaira khana chang kaja athumwui ningli zanglaga, hotkhanā thāda, mirin shongza ngakhuida khalei hili, na ila chi darkar sāi. Ithum masamphangranglakha, samphanghaira, shaphaira jihaiakha ithum off target na. Ithumwui kharin maleiluimana. Kharin maleiluiakha ithum kali samphangra do, samkaphang mangavāmana. Paulna 1 Corinth 9 wui 24 li hāngkahai, mi kachungkhana race khayong chili zanga, kha mi akhamangna sāman chi samphangra jida. Kala nathumna khikha makhaninga, khikha masākhavai wonrui chiwui vang, hiyākha lungsanda, hiyākha mathāda ngaranlaga sāda leiakha, katang mavaila samphangki kaji sāman chiwui vangva hiyākha mathāda sāngi khala jida, ya. Ithum mathālāk eina hotnalaga kaji hi darkar sāi. Hili Paulna hāngkahai, either we're already perfect jida, i kashung chaokahai, kashungla kashung chao machiranga. Chi, sāmanla masamphangranga, kakashungla makashungranga, hili perfect jida khalei hi, i Jishu Khrista mathāranga kajina. Jishu Khrista mathāranga, a thākhavai i hotnada lei. Ithum Vareshinao sāda thangthang kānthui maman, ithumwui Vareshirin hi kathā mameida lei. Kachangkhat kakashunga Vareshinao china jishi kaja, thangthang kānthui maman, Jishu Khrista thākhangai thā, okazingram nganaikhangai nganai, zingkum akha mataisang, manglārinli zingkum akha mataisang, Jishuli nganaikhangai nganai, kazingram nganaikhangai nganai, Jishu thākhangai thā kaji kachangkhat kakashunga Vareshirinna. Kha ithumwui mirinliva, Tangkhulnao ithum Vareshi sāda zingkum kasāngkha thuihaira. Zingkum 100 lānghaira, 125 lānghaira, kāhaira. Kha thāsālala, ithumwui Vareshirinli khayang atam chitharan zingkum vārā vāhaira. Kha manglārinli kathāda lei jishi kaja. Kala ithum Vareshi sāda zingkum 30 lānghaira. Na Vareshi sāda zingkum 40 lānghaira. Na 10 lānghaira. 20 lānghaira. Kha nawui Vareshi sāda zingkum 20 lāngkahai china nawui manglārinla zingkum 20 chi zatda leila? Or chi maningakha manglārin eina nawui thāda Vareshi haokaphok eina nawui chi khayang atam chitharan kathāda zatda lei? Ithumwui phasārinwui zingkum mathang mathang rarsang maman, manglārinna nganuikhangai nganui, manglārinna khamarara zat mazathairang kaji thāda pamphada leika? O chi maningakha manglārinlila rarsang maman, rarsang mamanda Jishu thākhangai thāda leikhala? China. Hili hāngda khaleiva hi, ithum okathuili okthuida leilakha eina tangda, mai khipākhava kashung kahai chi maleimara. Kha thāsālala, Vareshinao akha sāda manglārinli rarkhangai kharar atam chitharan, ithum kazingramla nganaimei maman Jishu Khrista thākhangai thākhavaila sāsa. Kha ithum sāman chi masamphangranga, chi samphangkhavai ithum hotnalākda lei. Chi samphangkhavai ithum zatda khaleina. Ithumna Mark chapter 10 wui 17 to 22 chili kapā atam chitharan, kashanga yaronnaopa china Jishu Khristali rālaga, kaphā ojā, ina khi sālaga kharinga mirin chi samphangpaira, khi sālaga kazingram zangpaira khala da rākhangahān atam chitharan, Jishuna ningkhamibing chi mayonlu jida. Mi shāthat sāra, phophā sāra, li sāra, ana ningkhamibing chi hibing hi sālu da hāngchithei. I sāser haira, nganuilakhawui eina i chi sāhaira jida, kha Jishuna ali khi ngahānka, na akha vātfuiya jida. Akha vātfuiya. Nawui khalei saikora chi unglaga ungyorhailaga kachamnaobingli mihaila latrālaga iwui thishurlu jida. A masārarthumada. Vātfuiya kajina. Ithumwui mirinli i kashung haira da phaninga. Na kashung haira da phaninga. Kha na kashunglāk hairala kaja atam tharan kathā kachang do. Ina zamkhamanga mipa chili ngaheo yanglaga, iva zam mamangthukida awui mirin chi yanglaga, oh, iya kashung haira da phaning jida. Nana khaliya mi akhali yanglaga, na malithula, Malithukida khali apa chili na compare sāyanglaga nawui mirin chi, oi, i khalila mali, iva samla mamang, iva pho maphā, iva milila mangamazat, iva church la kai, seihāla sāi, Vareshinao akhana sāran chi sāda lei, i kashung haira da phaninga. Kha china kashunglāk hairala kaja tharan Jishu Khristana hāngkahai thāda vātfai, vātfai de. Ithum kashung haira kaji theisa jiakha, ithum manglārinli i kashung haira, i rarhaira kaji theisa jiakha, Jishu eina nawui mirin ngaheoingsa. Jishu eina na compare sākhayang atam chitharan, nawui mirin chi kathāda lei, iwui mirin chi kathāda lei. Mikumo eina mikumo. Mikumova ngazanmeikap kaji, makhaomeikap kaji chi mikumona. Mikumo khamakhao chili ina ali ngaheoyangda khi theira do, yang. Kha ithumna chi theisa jiakha, Jishu Khristali khayang atam chitharan, i hiyākha vātfala mo chang kaji chi, chili katheina. Ithum manglārin manglila machimana. Kha phasārinlila, thangkhameiya mi akha sāda, i 2025 li hi sākhuira, thāhaiya 26 liva phākhameipa chi sāhaosa. I 25 li talop hiyākha zāsai. 26 liva i chungmeikharda zāra. 26 li i mathāmeira. I ABC theira, thākha i 1, 2, 3 theira. ABC 1, 2, 3 thei, thākha i mathākhamei, chuikhamei, mashākhamei mirin chili i ringkei da hotnada khaleipa chi, phasārinlila chi thangkhameiyana. Ithum chithāda ringlaga, phākhamei, mashākhameiya mirin chi ringvākhavai sāsa. Manglārinlila, phasārinlila, khanini chi ngaraichāda ithum zatda mashālāk eina, khayākānlāk eina kazata mi avāva ngasāsa. Ithum vātfaiya kaji mamalaihaisa. Kakhaneli, direction. Direction hi ithumna verse 13 li kapā atam chitharan, iwui khanukshong khalei chi malaihailaga mangāshong khalei chi vāshungkhavai ina kashap hotnada lei jida. Hili hāngda khaleipana, khanukshong, nawui khanukshongli khi lei, phaningyangsa. Nawui khanukshong, nawui thuikahai mirinli na kathāda okthuisa? Iwui mirin i kathāda okthuisa? Thuikahai mirinli ithum khipā ngasāsa? Ithumwui thuikahaiya mirinwui khamakhao, makaphā, maikashi, ningai khamā kachungkhala leilākda leira de. Thuikahai mirin phaninglaga ya mangāshong mamuivā khaleng, mangāshong mazat khaleng kachungkhala leilākda lei de. Thuikahai mirinli sākahai saikora chi phaningunglaga, ya ina kathāda vālaga i church li otram vāngathara do, kathāda i Varivarāwui mangāli vāra do da phaningda khalei kachungkhala leilāk jida. Thuikahai mirinli success makasā, thuikahaiwui failures bing, kaphaning mungkashung chi phaningpamlaga, ningli chichi khararpamlaga, ya, iwui mirin hi khikhala masākhavaiyana da phaningkahai leilāk jida. Thuikahai mirinli maikhayā kachungkha samphanghaoda, iva chila sāhaira, chila, hilila, hilila, kachungkha samphanghaira da thuikahai mirinwui maikhayā chi phaninglaga, langsolāk eina iya shaphaira da phaningkahaila kachungkha leilāka. Kha Paulna hāngda khaleipanava, khanukshong thuikahai mirin saikora chi malaihailaga, kathāda sākha ina mangāshong, Jishu Khristana ili mikahaiya sāman chi i samphangkhavai ina khi sāpaini khana chang kaji hi i hotnada lei jida. Thuikahai mirin, shimkhurwui miranu, na khalattawui ranu, ithum saikora malaihailaga mangāshong muikhavā kaji darkar sai. Mi kachungkhana, aja khanuithot kachungkhana, ya, ishāvāwui mirin phaninglaga, ishāvāna mangzāna haoda, ishāvā eina ishāvāwui mamashitkhui kathei phaninglaga, i yaruili mazanglengmana kaji hila leilāk kajida. Paulwui mirinli, awui thuikahai mirinli chakshimeikap kaji mi chi a ngasāsai. Vareshinaoli yangshimeikap kaji chi a ngasāsai. Vareshinaoli rekkakharek kaji a ngasāsai. Sākathata chi a ngasāsai. Mi khayuma chi ana. Kha Jishu Khristana ali hokhuikahaiwui einava, saikora chi malaihaoda. Khanukwui mirin saikora chi malaihailaga kathāda sākha mangāshong phākhamei mirin chili ringpaira khala kaji awui kharin ngasāthuihaoda. Khangareowa mipā china awui thuikahaiwui achievement, thuikahaiwui maikashi saikora malaihailaga mathang match li O, Grace Khayonga chinala thāhaiakha i ara kathāda mathāmeida yongpaira, i kathāda sālaga chi kharin akhawui lungli ana yongda khalei, ana ngareoda khalei thāda, ithum mirin shongza khangakhui hila chi horzaki. Ithumna Hebrew chapter 12 wui 1 eina 2 li kapā atam chitharan, ngathansang ngathāntāda khalei morei chila horhaolu jida. Nana mangāshong muivāura kaji atam tharan, ina mangāshong phaikar akha khuiuga kaji atam chitharan, ili ngakhuntāda khalei, phaikar akhala makhuingasakla ili ngakhunpamda khalei chi khi do? Kachikathā morei do? Nali mangāshong mamuivāngasakla leida khalei chi khi do? Chila nothāhaolu jida. Kala verse 2 li kapā atam chitharan, "Looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith," jida. Jishu Khristali yanglu jida. Ithumwui shitkasang haophok khavai kala atang khavaiya Jishu Khrista chili yanglu. Ithum shongza khangakhui hi, mirin shongza khangakhui hili Jishu Khrista thākhavai, awuili vākhavai, awui sāman chi samphang khavai da ngakhuida khalei ngasāhaokida, ithum ali yanglaga khangakhui atam chitharan, awuili vākashung samphangra. Kha Jishu Khristali mayangla okathuili yanglaga kazat atam chitharan, okathuiwui shong vāhaoki jida. Chieina shongza khangakhui hiva, ithum hishong hishongwui ya mayangluila, khanuk mangarei ungluila, kha mangāshong Jishu Khristali yangtitlaga shongza khangakhui darkar sāi. 2026 zingkum hina haophoklaga mangāshong hiva Jishuli yangtitlaga, wuishongla, yāshongla, wuishongla mangareiluisa. Khanukla mangarei ungluisa. Saikora chi malaihaosa. Ringkaphā ranu, ringkashi ranu, saikora malaila Jishu Khristali yangtitlaga kathāda sākha, i Jishu thāpaira khala kaji hi ithumwui ningli zanglaga, ithum muikhavā ngasāsa. Khanaowa kathumali determination hi verse 14 li kapā atam chitharan, ithumna verse 14 li kapā atam chitharan, chiwui vang eina Khristawui mangā eina atungshong Varena ili hokakhuiwui sāman chi samphang khavai, atazan shong angatar eina kharom zatdalei. Ithumwui mirinli kharin maleila, i hi athang hāngkahai thāda, zingkum haokaphok hili, achikum zingkum hili i hi sākhuilākra kaji kharin maleila thāda, zingkum kathar rāhaoda khangachāwui thāda katharna da thāda zatphok, zatphok da thāda zatda leiakha, ithum zingkum hi khikha sākakhuila mangavā kachangki jida. Kha ina athang hāngkahai thāda pastor na, na zingkum hili na khi sākhuira khala hānglu kaji thāda, ithumwui mirinli zingkum hili i hi sākhuilākra kaji kharin leikazakzaklaga seihā kasā eina ngasolaga sākha ithum samkaphang thāda, ithumwui mirin hila, mirin shongza ngakhuida khalei hila, kharin chi mathālāk eina leilaga i sāman chi samphang khavaina, i Jishu thākhavaina, i awuili vālaga kaphā rao kaji mingpho chi i samphang khavaina kaji kharin kahak leilaga khangakhui darkar sāi. Chi maningla, thāda mina church kākha kā, thāda seihā sākha sā, Bible pākha pā, church wuina da thāda rākha thāda khikhala kaji phap matālākla thāda aming eina thāda sharuk khuingarumlaga aming eina sāda leiakha, aremma ngasāhaipai. Jishu Khristana nali okathuili chihokharāwui, Varena nali hokakhuiwui kharin chi khilāk do? Kala kharin chiwui athishurda na i zatda leila, jishi kaja zatda lei jinika mazatmana jishi do. Paulli hāngkahai thāda chakshilāk kahai mi ngasāsai. Kha Damascus li Paulli hokhui kahaiwui eina, ara iwui mirin hiva Khristawui vangna, ili ana hokakhui chi da kharin chi theikazakzaklaga ana mangāshong angatar eina chi vāshung khavai, kala chiwui sāman chi samphang khavai kaji hi ana hotnāhaoda. Ili hokakhui khiwui vang khala kaji ana thei. Chiwui athishurda, kharin chiwui athishurda ana shongza chi ngakhuida anao lamshong maikhayā, maiyālāk eina awui mirinla kupsang papamda. Ithumna thāda khararchan akha, Mincho Mitchell kaho mipa hi 2012 Olympic li, a hi Olympic li a hi phaolāk kahaiya mi akhana, khangareowa mi akhana, a hi kathā khala jilaga race khayongli, gold medal kachungkha samphang kahaiya mi akhana. Kha 2012 wuili, 2012 wui Olympic li a hi kathā khala jilaga 4 into 400 meter race, relay race li, a hi mi akhana 400 meters hi yongki kajina, ashi mi matina. Hili kathā khala jilaga ana haokaphok kasāda ana yonglaga kala shilāk eina awui phei tekhaowa jida yongmamanda. Yongmamanda awui phei tekkahaina, hiwui mamangli a hi kachungkha thāda samphang kahaina sāman. Kha 12 pa hiliva awui phei tekhao. Awui phei tekhaoda ana thāda chili kasāikha mapamhaimana jida. Phei tekhailala ana latluishitda ngakarthuilaga kathāda sākha, ina iwui mangāli ngaraida khaleiya mi pa hili, iwui teammate pa hili pass sāpaira khala kaji ana hotnālaga vāshunga da hānga phei tekhailaga ya. Chieina race chi kupkahai eina ali mibingna khangahān eina ana khi ngahānkā khala jilaga, ili mi kachungkhana ngaraida lei. Ngaraida khalei chi iwui kachot chiwui vang eina i thāda nothāhaosi kaja, athumna ngaraida khalei, athum hi aremma ngasāhaora. Kha iwui kachot kayākha leisālala athumna ngaraida khalei chi ungshung khavai, i kachot saikora malaihaila ngakarthuilaga i khayongna, khare sāda. Kakhaneli, ili race khayong hili zangkhavai, ili iwui country wui president na chihorāda khalei hi, race chi haophok khavai maningmana. Kha race chi kupsang khavai ili chihokharāna da ana hānga jida. Awui hi thāda ithumwui mirin shongza khangakhui hilila mashungna kajida. Varena ithumli okathuili chihorāda khalei hi, Jishu Khristana nali ngatangkhuimida nali huimida khalei hi, nali huikhui khami, ili huikhui khami, ili hokhui khami hi thāda race chi haophok khavai maningmana. Kha chi kupsang khavai nali ili hokakhuina. Ithumwui haokaphokli kathāda haophok? Haokaphok hi chakshilāk sālapai. Paul-la awui haokaphok chakshilāka, mamathālākmana. Mi khayuma sāda haophoka. Kha awui atazanva kathāda kupsanghao? Atazanliva i kaphā rai ngararhaira. Ara i thihailala khikha iwui vangva thihailala china ringphāmei, chi thuihaoda. Iva kaphā rai chi ngararhaira. Sāki kaji ili mikahai ot ngarut chi iya kupsanghaira da. Mayarong eina iya thilala thipaihaira da. Awui mirinva chithāda kupsanghaoda. Nawui iwui mirinva kathāda lei? Haokaphokli mathālāk eina haophoklaga atazan shong vāyonthui kahai, chikathā pāng sāda leika? O chi maningakha haokaphokli chakshilāklala mathālāk eina zatda khalei mi ngasāda lei. Ithum haokaphok mamathā sālala, ithumwui atazan pa chiva mathālāk eina vākupkasanga mi, chikathā mi ngasāsa. Ithumwui ngachai hili kachikathāva shongza ngakhuida ara vāhaira, kupsangrāda leira. Kachikathāva alung zangda leira. Kachikathāva haophokda leira. Kachikathāva mahaophokrangmada leira. Kha sāda khalei hi, haophok kahai pa chinala, alung zang kahai panala, kupsangrāda khaleinala, kathāda sākha i atazan chi mathālāk eina Varivarāwui ningyāng ungkapai apongli i kupsangpaini khanachang kajipa chi ithumwui ningli zanglaga, kharin chi leilaga chithāda shongza khangakhuiya mi ngasāsa. Athang hāngkahai thāda Solomonwui atazan, tazan shong vāngwui thuihaoda. Judas hi Jishu Khristawui sākhangatha sāda malinglāk eina zatkasāwui eina atazanli vāshimānhaoda. Ithumna Old Testament li khayang atam chitharan Balaam. Balaam hi sāshap pangshap leilāk kahaiya, pangshap leilāk kahaiya marān akha ngasālākda. Ana khonkashiya chili Varivarāna khonshi, ana sokhamiya chili Varivarāna somida pangshap leilāk kahaiya marān chi khayākalāk eina leikasā Varivarāwui rao marān chi awui atazan vāshimān thuihaoda. Okathuiwui ringkaphā, okathuiwui khayākakā, sinā lupā lan chili phāthuihaoda vāshimān thuihaoda. Na ila chithāhaipaishina. Ithumwui atazan Balaam kathā mangasāhai khavai, o Judas kathā chi mangasāhai khavai, kha Paulwui thāda haokaphok mamathālala atazan chi mathālāk eina vāshungshap khavai ithum Jishu Khristali yangtitlaga shongza hi ngakhuisa. Chithāhaiakha masoilākla ithumli mikahaiya sāman chi, nawui yer, iwui yer chi samphanglākra. Ithum 2025 zingkum, kala thuikahai zingkumli, kaphaning mungkashung kachungkhala leisālapai. Kaphaning mungkashung, ningai khamā kachungkha leisālala, rārāda khalei zingkum kathar 2026 hi eina haophokdava, Varivarāwui khon shālaga, ali yangtitlaga, awui ningkachāng, awui kaphaning alung chili shongza ngakhuida, maikhayā zingkum, sokhamiya zingkum, kala mirinli ngakhaikhang kahaiya zingkum, ngakhaikhang kahaiya sokhami samkaphanga zingkum ngasālāka da hāngkashapa mi avāva ngasākhavai, Jishu Khristali yangtitlaga, awui kaphaning, awui ningkachāng, awui khon shālaga khangakhuiya shongza mi avāva ngasāsa kaji hi hānglaga, changhaoka ningshira.